Arkadaşlar siz de diyordunuz sen de güvercin al, sen de güvercin al diyordunuz ve de sürpriz güvercin. Başka. Arkadaşlar güvercinlerimiz burada. Arkadaşlar evet. Açalım kapısını gösterelim. Burada arkadaşlar güvercin. Arkadaşlar bu siyah olan arkadaşlar erkek, şu beyaz olan kız. Arkadaşlar bu benim beyazım. Şu benim beyazım arkadaşlar. Bu benim beyazım arkadaşlar. Bunun kanadı mantlı arkadaşlar. Güzellikle. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Mantlı. Siz gördüğünüz mü bilemiyorum arkadaşlar. Ama yağmur atıştırıyor. Birazdan arkadaşlar yağmur dursun. Sizlerle birlikte çıkartacağız arkadaşlar. Yemyeler. Arkadaşlar öyle. Öyle. Arkadaşlar muhabbet kuşlarım olduklarına göre arkadaşlar bu kuşlardan da alın diyordunuz. Güvercin falan. Aldık işte arkadaşlar. Arkadaşlar bir de videoyu durduracağım arkadaşlar. Yağmur dursun arkadaşlar. Kuşları burada salarız arkadaşlar. O zaman yemletiriz falan arkadaşlar, öyle işte. Durun bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle işte. Gördüğünüz gibi yuvada dört dörtlük oldu. Arkadaşlar yuvayı ben yaptım. Yani ben yaptım derken babam sadece yuva yaptığı için rafları falan babam değil, ben hazırladım arkadaşlar. Kuşu da parasını. Arkadaşlar buğdayımız da var. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi çok güzel yuva tasarımı böyle arkadaşlar işte. Böyle içinde de altında da var. Evet arkadaşlar böyle işte. Arkadaşlar bunlar üşümüyor mu biliyorum ki, çok fazla biliyorum ki üşümüyor arkadaşlar. Bu köşeler arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar bu da şöyle gelsin arkadaşlar. Bu erkek kuşumuz arkadaşlar. Güvercinlerden korkmayın arkadaşlar yani. Güvercinler korkmayın, böyle saldırmış gibi duruyorlar arkadaşlar ama saldırmıyorlar. Bunun gözü arkadaşlar böyle. Durun yakınlaştırayım. Gözüne bakın arkadaşlar. Bu benim beyaz arkadaşlar kız. Bu da arkadaşlar erkek. Böyle arkadaşlar işte. Güvercinlerimizi aldık. Besledik, Allah razı olsun. Burada abiden. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuz arkadaşlar devam edeceğiz. Hala devam edeceğiz arkadaşlar. Durun bir dakika. Yalan yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar Bursa'da hava çok kötü arkadaşlar. Zaten sular da gitti. O yüzden arkadaşlar güneş çıksın öyle salacağım güvercinlerimi. Kapatalım arkadaşlar kafayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bulutlar var arkadaşlar, yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi her yer ıslak. Gördüğünüz gibi ıslak buralar. Falan da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hava çok kötü Bursa'da.